Is anybody listening? I felt the ground shaking. I felt my heart breaking. The fire of a thousand suns. Darkness of a starless sky. So much pain I could cry. So much love I could die. Running. Breathless. Running after a new dream. I've never felt so alive. These are the moments that make life worth living. When you're not just existing. And it feels almost like there's no way this is real. And if I'm dreaming, please don't wake me up. Because in that moment, you just know you'll never be the same. Thank you.
I want it. I want it. Want it. I need it. Shh. I want it. I want it. I need it. I need it. I need it. Need it. I want it. I want it. I need it. I need it. Need it. I love it. Control. I want it. I need it. I crave it. Control. I want it. I need it. I love it. Control. I want it. I need it. I love it. Control. I want it. I need it. I love it. Control. I want it. I need it. I love it. Control. I want it. I need it. I love it. Control. Control, control, I want it, I need it, I love it. Control, I want it, I need it, I love it. Control, I want it, I need it, I love it. Control, I want it, I need it, I love it. Control. Siendo por siempre, no será aún más escandaloso.
Told me it's who you think about when you're in front of the ocean. That's who you're in love with. Who are you thinking about? Do they know? And could you tell them? Could you tell them? Tell somebody you want to be good to, somebody you want to be bad for. Somebody who you want so badly, you don't care about the consequences. Are you thinking of their face? Can I say it?
al menos para mí y para todos ustedes, es... Ustedes son los mejores fans del mundo, me siento tan afortunada. You know, as a matter of fact, ¿les puedo cantar una canción de amor? Ok, así. I can't have
aquí que sean hardcore fans, saben que este es un símbolo de nuestra relación, ¿eh? Yo he estado venir a Argentina por tanto tiempo. Sabes que cuando yo primer escribí mi disco, mi primer concierto cantando canciones de mi disco fue en Lollapalooza aquí en Argentina. Y me acuerdo que antes de este show estaba tan nerviosa porque creo que recién había salido mi disco, ¿verdad? Era como, sí, recién había salido mi disco. Y yo cada vez que, honestamente, cada vez que vengo a un nuevo lugar, especialmente a los festivales, yo vengo con la mentalidad de que va a haber una persona ahí cantando mis canciones y va a ser mi mamá. Y ya. Y me acuerdo que cuando salí aquí en Argentina, en Lollapalooza, estaban tanta gente cantando todas las palabras de cada canción. Y me sentía tan insegura y tan nerviosa y salí y ustedes me hicieron sentir tan, you know, tan amada y tan especial y cada vez que vengo aquí lo hacen, así que muchísimas gracias. Y creo que es por eso que eso es Camila Islandia, ¿verdad? Y también otras razones, yo sé que también mis hardcore fans aquí saben que tengo una amiga de Argentina de Buenos Aires. Y por eso sé un poco de que tengo mi, you know, mi my knowledge of frases de Argentina. Ese es mi acento, ok. So tengo una amiga Jenny. Y ella me va a invitar a la playa. También me enseñó, ojo. Me enseñó que cuando ustedes no saben, no, like, si dices, oh, no es al año, en vez de decir, yo no sé, hacen like. Pero bueno, ya voy a parar de hablar. Solo quiero decirles que esta noche se trata de ustedes, porque yo creo que, en mi opinión, un concierto bueno no es solo lo que esté pasando aquí, es lo que pasa aquí, ¿verdad? Y quiero que sepan que esta noche pertenece a ustedes. Quiero que canten tanto que mañana se despierten sin voz, roncos, ¿ok? Quiero que canten tanto que mañana se despierten con todos los músculos adoloridos. ¿Me prometen? Quiero que hagan amigos. Quiero que sean, que se sientan libres para ser quienes son. Quiero que se diviertan, ¿ok? ¿Me prometen? Y yo les prometo que le voy a dar 1,000,000% de lo que tengo adentro esta noche, ¿ok? Se llama All These Years. ¿La conocen? Bueno, ¿me ayudan a cantarla? You're
Jensen. There's a picture of Jensen and something's gotta give. Y para mí se trata de el amor y el miedo, porque siempre en la vida tienes que escoger, yo pienso, entre el amor y el miedo. Y el amor, por ejemplo, el amor te dice que sigas a tus sueños, ¿verdad? Y el miedo te dice que el cambio es muy peligroso, que es más, que debes de quedarte donde estás mejor. El amor dice que tú mereces lo mejor de la vida. Y el miedo te dice que no lo mereces, que oigas a la gente que te hirió y que te dijo que no era suficiente. El amor te dice que tú tienes una voz y la puedes usar para hacer cambio real en el mundo. Y el miedo te dice que te quedes callado. Yo creo que debemos de escoger amor siempre, ¿verdad? So far gone, I should know by now. You
posible si les hablo de esta próxima canción. Se llama Scar Tissues. Concierto, eso de verdad significa mucho para mí, porque yo, ustedes de verdad, sus vidas y sus corazones y cómo están, me importa mucho y los quiero mucho, de verdad. Y por eso, esta parte es probablemente mi favorita del show, porque me da oportunidad de hablar de, creo, el mensaje que es más importante para mí, el mensaje de esta canción. Esta canción se llama Scar Tissue. Y antes de que empiece con esta, con lo que voy a decir, quiero que sepan que, obviamente, español es mi primer idioma, pero por cualquier razón, cuando empiezo a hablar español en frente de mucha gente, a veces me pongo nerviosa y por eso hago la cosa esa de Spanglish. Así que solo quiero que sepan, ¿está bien? Pues esa canción Scar Tissue la escribí de... Scar Tissue es un término que describe cuando la piel se hiere, cuando la piel se quema. Sale una cicatriz, ¿verdad? Y el Scar Tissue, para mí, esa época de mi vida me enseñó mucho del dolor, porque con la piel el cuerpo se recupera, ¿verdad? Así que la piel no es exactamente como era antes, pero se está recuperando. Y yo estaba en un punto de mi vida donde no era como era antes, no estaba 100% mí,
yet, pero estaba en el camino porque había pasado por un muy mal momento de mi vida, el peor momento de mi vida. Y me enseñó algo importante, el dolor. Y aprendí que todos los seres humanos, todos nosotros, hemos experimentado malos momentos y el dolor, y vamos a seguir pasando por eso. Y no creo que cuando tratas de ignorar esos sentimientos de dolor, solo se ponen más grandes, ¿verdad? Solo te hiere más cuando no lo confrontas. Así que he aprendido que cuando estás pasando por un mal momento, está bien permitirte que lo sientas, que sientas la tristeza, que sientas el dolor. Esa es la única manera de poder ser honesto con ti mismo y recuperarte. Y aprendí que cuando estás pasando por el mal momento, es una muy buena oportunidad para conocerte mejor y también tratarte mejor. Tratarte a sí mismo, tratarnos a sí mismos con, you know, with kindness y con paciencia y con cariño, ¿verdad? Porque creo que con nosotros mismos a veces somos un poquito, you know, impacientes o, you know, sometimes we can be so hard on ourselves, pero creo que si nos trataríamos a sí mismos como tratamos a nuestros mejores amigos, seríamos más felices, ¿verdad? Porque creo que las buenas personas tienen mucha compasión con otras personas, pero a veces no con sí mismos, ¿verdad? Así que quiero que a cualquiera de ustedes que estén pasando por un mal momento, un momento difícil, quiero que me prometan que van a ser, que se van a tratar bien a sí mismos. ¿Ok? ¿Me prometen? Pues quiero que cantemos esta parte de la canción, así. Argentina.
son la luz en mi oscuridad. Las amo mucho. Podríamos apagar todas las luces en el escenario, porque como esta canción se llama In the Dark, si ponemos todas las luces de los teléfonos, entonces todos nosotros somos la luz en la oscuridad, ¿verdad? Survive. It's your favorite time.
because I thought that was really powerful. And I love you and I'm very proud of you. Yeah.
You'll never be the same.
She's the yard, because it's so awesome how she moves.
the drums, Marcus on the keyboards, Luke on the guitar. Give it up! He's probably not so bad at it. Chris, Kachi, Justin, Antoine, Agnes. My heart.